Mahuayna ta gaymei Luthuan. Kaganv gay ganv thai layna, mei, ma kahaw khang sw khou, maansei guang nimei ni kumna zaeng lou mak kan ni tho. Ravguangc zanc khou rui, huayney chamc khang khatni thuanc ku chamc khang guangna bam gaymei guay, atuang phuamlingmei guayna ta Khrista zanc khou riulou e. Kumna kalum lu akhat tuang khat le kanei khou kumlou e. Ringhpouc khou swan o, he kandih kapwm, neihlana Ringhpouc ta kalum o, neihlamei lu swanna kama khou guang o. Mi hei thanmei Ravguangc lat e, swlou guay khou Ravguangc siam bam sw diu. Aniu mata khat pi bam gay the, aniu tuang service luan khou Ravguangc khou kat gu la khou. Zauzian rui nganvmei nga bammei Jehova, aniu ta damcloumeipu Ravguangc, nang zanc than ta dai ni thungc ku e, sei twmei ni nang nac nunc aniu guay khang tingmik kathan, panty kathan nang rui tinailouna, nang tuang thanmei ravkai khou nang ta huayney dat khang khatni nang thuanc ku dat kariu khang guang kaduaina bammei Ravguangc, nang tuang bumaengc tw rui aniu guay ta lwmluailou o. Pary raclou nimei, Bible palou nimei, huayneylou nimei, lu zaylou nimei, meic kathuicna ta nang tuang bumaengc tw rui lwmluailou o. Aniu tuang service hei saekmei, duimei nang buanc khou selou e. Nang rui lwmluailou o, Ravguangc guangmei kathuic, aniu phuamlingmei kathuic khou sihiamlou towna, ta twmei tuang service tiswlou o twna hei guay hei Nazaretmeipu Jisu zanc khou thuanc kuna nai e, Jisu zanc khou rui, Amen. Service luan ta highlights lou ni e. Sunday worship service, Rongmei Christian Fellowship, Delhi, 31st May 2026, 10:30 AM to 12:30 PM. Gaychamv, aniu tuang guang swmei pastor, aniu tuang pastor T. Juda Pamei, kamei rui guanglou puni, zayloumei Lu Huileliu Pamei, ai Dinglum rui zaylou ni. Lan patmei ravsuai, zayloumei rui salou puni. Thuancna huaymei Women Society, riuloumei khatni huayneymei ganv. Pou Lungthan Pou, Pou, Secretary Mission Department kamei rui laalou puni. Tipatmei ganv Women Society rui tipatmei khang ta lu zaylou puni. Ta tipatmei khang huayneyloumei, Gaysiliu Malangmei Champui kamei rui laalou puni. Na kagutmei ganv nai e, tei pastor rui laalou puni. Bible paloumei Pou Lwmmei Kamei, kamei rui laalou puni. Gaychamv aniu tuang pastor khou rui swlou puni. Tithaymei ganv nai e, tei piang pat datmei lu Women Society rui zaylou puni. Nimloumei ravsuai aniu tuang pastor rui nimlou the, aniu tuang service tuan hei sei khang kumna luai pang sw puni. Thuancna huaymei ganv ta Women Society thamna gaymei pui nunc Ravguangc lu ta zaylou the. Ravguangc ta thuanc ku e. Meic guayna Ravguangc ta thuanc kulou nina bam kan e twmei lwm gay e. Kalam thu kakum kaganv, katuak katitmei rui padikmei kaganv khou aniu RCFD phuamlingmei kathuicna khang chunrimei kaganv tiilouna Ravguangc ta thuanc ku khang kaganv loulouna bammei khang tei meic guayna Ravguangc ta thuanc kuna bam khou twmei hei kaluaina salou da ni the. Kumna asei aniu meic guayna kaduaina bammei ganv khou Ravguangc ta thuanc kuna, katuang lu lat sa suanlou khang asei hei buan khat lu rui suan chamlou kan the, pui guay ruina, mi khou hei zaylouna bammei kaganv khou meic guayna congregation guay ni suan chuyna Ravguangc ta thuanc kuna kum phana suan chuyna suanlou khou twmei hei reymei khou rui lam the. Sunday school mei nunc guay tei aniu tuang class ta talou si tuang the. Aniu mathangc khou ta kei khang sw kho. Riuloumei khatni huayneyloumei Apou Lungthanpou, Mission Secretary Department kamei rui guanglou louna apou khang kaganv tiilou the. Meic guayna ta gaymei lau thuan. Asei hei meic bu tuang khamhliangmei tingmik, khamhmei tuang Sunday worship service kaganv gaymei ganv khou, Ringhpouc Ravguangc ta kalum chamv khang, thuancku chamv khang na, guangchuina gulouna bammei guayna ta phuamling zat ruina, Khrista zanc khou riulou e. Meic guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei, katuang neihla zaeng gaymei, suaihiam gayna tiiloumei sw kan di o na kum salou ni e. Kumna asei meic guayna ruina Ringhpouc Ravguangc ta lu gaymei ruina suanna thuanna bammei, khatni kalumna bammei, kumna Ravguangc tuang ringh lat ruina aniu tuang pastor ruina aniu lwmlouna bammei guay khang bumaengc tuang taktw swna dinc key nimei tuang kaguay hei Ravguangc hymdaihmei khang sw kan di o na kumna salou ni e. Kumna asei Ravguangc ta thuancku chamv khang, kalum chamv khang guanglouna bammei ganv khou, aniu tuang phuamling khou ruina thow kummei guanglou reyliangmei nai bam khwan e thei, nzianlouna nangniw rui dungcna bammei bam twna mata khat thau dinglou pu o. Phuamlingmei rui riuloumei khatni zauc thayloumei ganv laa chamlou ni e. Asei hei guanglou reyliangmei nai bam khwan e thei mata khat nzianlouna thau dinglou pu o. Meic guayna ruina thuanckuloumei tuang, riuloumei tuang, meic guayna baanv daina hylou kho. Ravguangc suaihiam gayna tiiloumei sw di o, mata khat dinglou bam pu o. Kumna church tuang chedip lou ni tiilou puni e, tei phanglou de hei dungc keylou dat pu tho. Mpeyna neihla thuancku e, aniu Ruangmei Christian Fellowship hei Delhi kaidai khou, aniu Ruangmei puina nunc lungcna bammei guay tuang phuamling the. Sunday pum hei pung 10:30 khou, khou guang lana pung 12:30 nganvna guang kaduai lana Ravguangc ta thuanckuna, Ravguangc tuang siamruai tuang taanv hei taanc key chuyna taanc keyna bam tuang the. Asei guangmei na makmei guang datmei ganv khou ni guangna kadam laalou o twmei hei phuamling zat ruina zaenghuay pi tuang the. Na aniu tuang phuamling khou hei katuang katuang phuam guay hei ta key chuyna kumna ta keyna bam e. Pu tuang phuam, pui tuang phuam, chabuan guay tuang phuam, alau nunc guay tuang Sunday school tuang ministry khatni mission tuang phuam guay hei kumna ta key chuyna kumna ta keyna bam e twmei kum salou ni pi tuang the. Kumna bu nei pum hei English worship service ni kumna chabuan guay khang kadai swna kumna ta key chuyna ta keyna bam e. Nzianmei chabuan swmei nangniw ruprian guay ta ni kawlou lana English worship service sw ni neihlamei tuang suaihiam tuang kadam hei laa chamlou pu o twmei hei meic guayna khou zaenghuay pi tuang the. Kalun lung kumna aniu phuamling khou guang tan tana Ravguangc zanc khou ruina changkuamlouna, thuanckulouna, tiipatlouna, kage naimei tuang duan guay khou taanc chuyna talouna bammei, guang chuyna guanglouna bammei guayna tini Khrista zanc khou ruina neihlamei thuanckumei daw e. Na meic guayna khou Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw kan di o twmei tuang lat bam hei riuloumei tuang lat bam twna reymei khou salou pi tuang the. Kumna taw hei meic guayna kalum chammei ganv lang sw kho. Kumna meic guayna reyliangmei khou Ravguangc ta thuanckumei tuang ravsuai swna kalum kho. Ravguangc rui nzianloumei khaloumei aniu tuang phuamling tuang taanv duan guay khou gayna thuina zaylouna bam e. Aniu tuang kaikhunc tuang taanv duan guay khou kamei kamei personal khou Ravguangc rui nzianloumei taloumei guayna ti hei taw lu rui suan kamei kumna aniu pumtan aniu nai sana Ravguangc ta thuancku bam khang katuang nzianmei aniu chakpui ganv khou mpeyna thuancku bam khang nai thuanckumei tuang ravsuai hei kumna kalum kho. Kumna kalum kaneimei khou aniu lwmmei tuang panty khou bumaengc khou bu thauna pumtan naina Ravguangc rui ningmei chwnmei tuang panty khou lungcna bam khang aniu guay tuang panty hei ni Ravguangc kagulouna kalum dat kho twmei tei kumna salou pi tuang the. Kaneimei khou swnu nau nina ryanra riuna bammei guay khang aniu kalummei khang ningtowlou kho. Kadai swna aniu rui nzianmei aniu pui swmei, aniu pui panty bui lu kamei hei Thursday nungc tei Delhi khou kuna kamei hei hospital khou admit swlana katuang bone marrow tuang sumei hei test louna taw hei hospital khou ta pat dana kai khou guangna bam e na sa e. Ravguangc rui nzianlou khalouna katuang swnu guay hei healing swlou khang guanglouna bammei guay ruina Ravguangc tuang taanv dai tei kapanty khou talou khang aniu kalummei ganv khou ningtowlou kho twmei tei kasalou pi tuang e. Kumna katuang result ni hapta khat tang the result pat nimei tei ni khwanna bam e na sa e. Ravguangc ruina nzianlou khalouna result tei ni gaymei laatowna healing gaymei tei laatow khang kalummei ganv ningtowlou kho. Kumna kaneimei khou aniu rui nzianmei Amber pui ni kakhang simaina kasian chuna kamei bamna bam e na sa e. Ravguangc rui healing sw khang kalumlou kho. Kumna thow kummei swnu ryanra lana asei hei phuamling khou guang ni sini guang ngam makna kazi kalang khou nauna bammei hospitalize swna bammei kaguay puni Ravguangc ruina healing sw khang kamei kamei rui thayna bammei ni Ravguangc khou poulouna kalum kho twmei tei kum salou ni tuang the. Kumna Saint Thomas tuang school tuang ministry khatni asei kadai swna kalumlou da kho, Ravguangc rui zianlou khalouna aniu Rongmei puina nunc guay khang kabam gay liangmei bam taw hei churi rimei AC hei aniu lwmmei ta thaymei na guangna Ravguangc ta thuanc kuna bammei hei Ravguangc tuang zauzian suaihiam aniu laatowna bam tuang the. School tuang ministry hei ni Ravguangc rui khalouna mi tuang kaidai khou tana bammei hei Ravguangc tuang guangcdic tidai bammei, Rav ta thay makmei alau nunc guay tuang panty hei chumhmei khou gaymei khou, bangc khwanmei tuang taanv khou school na taanc bammei tuang taanv duan guay hei puna taanc pat ngammei sw khang aniu kalummei ganv khou ningtowlou kho. Kumna asei hei aniu meic bu tuang khamhmei Sunday, Sunday panguh e. Aniu kalulung thu Sunday padeih bu khou naina, pu guay khang, pui guay khang special swna kalum e. Kumna asei panguhmei tuang Sunday pi zaeng khou na, kadai swna kalouna bammei guay rui na asei hei aniu phuamling tuang mission tuang taanv duan khou tana bammei guay khang, kalummei ganv khou ningtowlou padiu khang meic guayna khou salou pi tuang the. Kumna mission tuang taanv duan hei ni Ravguangc zianlouna gayna thuina taanc keyna bam e. Kumna tii patna bammei donors sui ta louna bammei guayna khou di Ravguangc rui suaihiam tiilou lana, Ravguangc khou tii patmei tuang gaymei tuang suaihiam tei buna laatow lana, Ravguangc tuang gay taanv taanvmei khou meic guayna kadam akhat san swna taanc cham ma, Ravguangc tuang guangcdic bumaengh kasing gayna khwan patmei tuang taanv duan sw khang aniu kalummei ganv khou mission tuang taanv duan guay khang kalumlou khou hei nam e. Aniu RBCC tuang khou, RBCN bang khou missionaries na evangelist lana kabam guay khou tana tana bammei guay khou ni Ravguangc rui suaihiam tiilou lana, bumaengh kasing gayna khwan pat lana, gayna thuina taanc pat ngammei sw khang aniu sei mission tuang tana bammei guay khang kumna kalumlou kho twmei tei kum salou tuang e. Khamhmei kha tho, taw guangmei ganv khou kamei kamei rui chwnmei ningmei kahawmei Ravguangc khou poulou khang guangmei guay ni Ravguangc khou poulou kho. Kumna khamhmei khou Bible poubam khatna palouna sakei kamei guay khang tei meic guayna chwn khat lwm khat swna kalum cham khou kalum lana khamhmei thu kumna ai lana laaloumei sw ni e. Reymei Timothy 2, 1 tuang 2 tei kumna pa palou ni e. Reyliangmei khou ai rui katiu e, nangniw huayneymei khou meic guayna khang huayneylou o khatni thuanc kulou o. Aniu nchu nrina lungcsim simna, ravningchuina khatni khat khat ta chakhwang swna lungc nuh khang rui guangc nunc khang khatni ngamsinmei nunc khang huayneylou o na Ravguangc tuang thanmei lana sei aniu kalum gay nimei ganv khou changzayloumei sw puni o. Meic guayna sakei kamei tuang duan guay tei kalum cham khou kalum lana khamhmei thu kumna ai ding bam tei laalou ni meic guayna kalum khou kaloumeipu aniu ringhbam kaipouc Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna huayney tuang the. Amen. Mathangc khou takai ta khang sw khou, tiipatmei ganv nai tei e. Tiipat khou, tiipatna bam khou lu swanna bam khang aniu tuang Women Society rui lu ta zaylou khou, tiipatmei khang huayneylou nimei guay siliu malakmei kamei rui, tiipatmei ganv tei, tiipatmei khang tei guang kalumlou pudi khang, ai dingthau dam mak si guang kaganvlou pudi khang zaeng huay e. Usher nunc thanlou gaymei nunc guay rui offering ta collection swlou pala tha. Nthanmei, charynmei, ringhmei Ravguangc, aniu ta thuakloumeipu nang tuang zauzian ta kanganv mak nga thuanc ku e. Asei twmei tuang tingmei gay aniu khang e, thuanc thu ringhpouc nang tuang de the twna nang tuang gospel khou saloumei latkaeng theilayna, asei aniu khang kaganv gaymei nang rui tiilouna bammei lungc khou, Pu Ravguangc le, pui tuang Delhi khou bammei kaikhunc kathuic rui Pu Ravguangc le, aniu guay khou nang rui tiiloumei, aniu khang nang rui taloumei tei, aniu rui Pu Ravguangc le, kaseng chak lana kum mak ge thei tii patlouna bammei tuang tiantai puni, kum mak ge thei offering puni, Pu Ravguangc mi kaguay hei nang khou tiiguatlou dat pi tuang the. Asei tuang tingmei gay ni Pu Ravguangc, aniu pamei, aniu ramh sw thuy makmei de, kum e tiki nang rui aniu khang gayna tiilou e tiki, aniu rui tii pat datmei thu Pu Ravguangc nang ta tiikim tiipianmei tuang aniu tii pat ngam mak nga bam sini, ringhpouc asei tingmei gay kakhou kakhou rui laa towmei, thowkumhmei rui Pu Ravguangc nang ta thuanc kuna baanc daina tii patlou bam nuh e. Pu Ravguangc kum e tiki thowkumhmei, guang tang makmei, lungcsimei kum mak ge thei, baanc daina tii pat ni sini tii pat thuy ngam mak nga katetna tii bam nuh de. Nang how e thay e ringhpouc Ravguangc, tiki nang rui kahu nungc ameipui rui tii pat ni sini tii pat gay khang mak nga katetna syan pak tii patloumei khou tei nang laa thaulou kan e saloumei khou tei, aniu lungcsimei nunc swna bam khwan sini, nang khang katetna tii patlouna bam sini, ameipui rui tii patlou kanmei tuang offering tei nang laa thau kanmei tei kumna, asei hei Delhi khou bammei phuamling kaikhunc kathuic rui katet katetna sini aniu phungc guang nga tii patlouna bammei khou hei, Pu Ravguangc nang guangcdic khang nang hym khang piulou pu o twna hei kaguay ni tiiguatlou pi tuang the. Hei na ramh mak ge Pu Ravguangc le, asei hei katuang pikuan pirang khou rui kum mak ge thei, Pu Ravguangc le, kalam baih baihmei khou rui nang rui tiiloumei khou tei kaseng chak lana, Pu Ravguangc nang tuang e, nang rui tiilou tuang e, kaguayna nang tuang de, aniu tuang ramh e twna tii patlouna bammei kaikhunc kathuic khou tii patlou bammei pui, tii patlou bammei pu, chabuan kaguay khou nang rui suaihiamlou tho twna nang khou hei guay ni tiiguatlou tuang the. Pu Ravguangc nang rui nkhalouna asei tuang tingmei gay tii patlouna bammei tuang syan pak guay hei kabam chana piulou ngam khang, sinswlou ngam khang, nang hym khang piulou khang, Apu Ravguangc mi tuang syan pak hei Pu Ravguangc nang khou tiiguatlou tuang the. Nang guangcdic khang nang rui piulou tho Pu Ravguangc, nang tuang bumaengc tuang taanv khou mbuna taanv pat bam khang, tii patna bam khang khatni Pu Ravguangc, bumaengc gayna khum ngam khang nang rui suaihiamlou tho twna asei tingmei gay ni nang khou tiiguatlou dat pi tuang the. Hei na ramh mak ge ringhpouc Ravguangc le, nang rui nzianlouna, taw hei aniu nzianmei, aniu kaina nunc, aniu towna nunc swmei rui mi tuang syan pak hei Pu Ravguangc kakhalouna bammei puipu nunc guay khou tei ni nang rui suaihiam bumei tiilou o, kaniw tuang thou thayna taiganna bam khang, tana bam khang, Pu Ravguangc le, kaniw guayna ru khou ni suaihiamlou tho twna kaguay nang khou salou pi tuang the. Pu le, nang ta thuanc ku e, asei tingmei nang nzianloumei kumna guang dat punimei tuang kaganv gaymei lungc khou hei ni, Delhi khou bammei phuamling kaikhunc kathuic khou tii pat nina bam khang, taanv pat nina bam khang, tii gay nina bam khang, aniu kaikhunc kathuic khou kage naimei sindui sinchang gaymei ni tiilou o. Nang ta thuanc kuna bam khang, tii patna bam khang, nang hym khang piulouna bam khang, nang guangcdic khang tii pat ni taanv pat nina bam khang, Pu Ravguangc lwmloumei tuang panty khou ni mbuna lungc ku ngam khang kaganv naina bammei dak khou Pu Ravguangc le, asei tingmei hei nang khang talou nimei tuang thou mung guay tei aniu pak nga taanv pat ngam khang, Pu Ravguangc mi tuang Delhi khou bammei maansei kathuic alau thiam thau kaguay phuamling kaikhunc kathuic ta ni nang khou tiiguatlou pi tuang the. Pu Ravguangc nang rui pumc gay rav gaymei ni tiilou o, Pu Ravguangc aniu ta layna kataanv kataanv baina ta layna aniu laatowna tii patna bam khang, Pu Ravguangc mi kaguayna khou nang suaihiamlou khang, Pu Ravguangc nkhwanna bammei kapu kanac Bumaengh Nthanmei kathumh rui khatna swmei Ravguangc Nazarethmeipu Jisu zanc khou rui nai e. Amen. Tiipatloumei khang hei nailoumei khang anei ta ni thuanc ku the, kum lu zayloumei, offering khouloumei guay ta thuanc ku the. Ravguangc rui siam gayna tiiloumei sw diu. Mathang khou ta kaeng sw khou aniu, atau hei na katguloumei ganv ta aniu tuang pastor Ravguangc ganv ta louloumei sw diu. Mei la the, Ravguangc zauzian hei dih kam gay cho, seikum hei gay hakmei, neihlamei tingkum sw the, meic guayna thay bam kan e. Sunday pum ni kum ngana kagutmei tuang program hei la bammei ni, Ravguangc zauzian the. Asei ni kaikhun, zauc hei nai kang kai kaikhun ruina Ravguangc ta thuanc kuna, zauc hei nai guang kai kaikhun ruina Ravguangc ta thuanc kuna, mei tuang kaganv hei laalou dat khang, Ravguangc hu khou, phuamling hu khou guang bam tuang the. Ravguangc zauzian gaymei ta thuanc ku the. Aniu Delhi kaidai khou, mei thei city baih baih khou aram Ruangmei guay lungcna bammei khou Ravguangc tuang suaihiam daw kana hei laatowna bam e. Ravguangc ta thuanc ku ding the. Tawmei tuang duan hei aniu sinthauna bam the. Kalum chammei tuang suaihiam lat neiloumei tuang, neihla chammei tuang ganv tei meic guayna laalou khou twna karianmei tuang the. Gay the. Pou, Dinhpouc Huayneiguang Ruangmei, kai khatni kanei rui phungc guangmei ngana ti hei phuamling ruina riulou e. Mi ngana ti hei Ravguangc khou katgutlou khang guang bammei hei, ramh katana ta damhmeipu, panty tiiloumeipu, Ravguangc ta mi ngasatna ti hei tiguangmei khang hei thuanc ku tuang the. Phuamlingmei guay ruina kaikhunhmei puipu hei ni nana ganv thumh tei Ravguangc zanc ruina riulou e tuang lat hei salou nimei tuang the. Kalumlu 137:78 kum sa e. Ringhpouc ta pingmei nunc ta kamei tingsaeng nzian bam e. Kalatdanv guay piu chuyna piu bammei nunc khou kaniw towna nunc kin kin khou nganvna karam gay nai bam puni. Kalumlu hymei aniu sa bammei lat khou Psalm twna hy the. Psalm hymei guay ruina kaniw bam si ruina kaningning na hymei tuang ram mak ge. Ravguangc rui nzianloumei tei makumh lana hyloumei tei kaniw panty khou ni laatow e. Ravguangc khou lwmna bammei guay khou ni mi tuang hyloumei tei aniu laatowna bam e. Ringhpouc ta pingmei nunc ta kamei tingsaeng nzian bam e. Kata ping makna, kata chakhwang sw makna bammei nunc khang sini katuang zauzian nai e. Kata thuanc kuna bammei, chakhwang swna bammei nunc khang thu adih kam gay bam tu cho. Mi tuang suaihiam, mi tuang nzianloumei tei nai bam e twna sa e. Kalatdanv guay piu chuyna piu bammei nunc khou kaniw towna nunc kin khou nganvna, kin khou nganvna karam gay nai bam puni. Sei aniu muh mak khang, aniu Delhi khou mei thei city baih baih khou lungc bam khwan sini Ravguangc tuang suaihiam gaymei hei laatow the. Aniu pupouc nunc, aniu pualou mak khou Christian swreymei guay ruina Ravguangc ta nzian lana, kata thuanc ku lana, Christian, Kaipouc Khrista ta di hei Ravguangc the twna laalou the. Kaniw rana makna kaniw towna nunc aniu zaat guay nimei ta laatow lana lungc guang the. Mei tuang suaihiam tei aniu muhmei ganv ni nai bam nuh e ki, mi tuang suaihiam ta aniu laatow bam e, thuanc kuna bam e. Kumna sei hei, sei Dinhpouc Zahuayneiguang khatni Riangbuanliu kanei kaikhunc khou mi tuang suaihiam tow gaymei, ngana gaymei hei laatowna bam tuang the. Aniu pupouc guay ravchaptatloumei guay khang ta aniu muh nuh mak e. Ravguangc zanc khou ruina kaniw ta ni thuanc ku bam khou, kaniw ravchaptatloumei pang khou ruina sei aniu kumhmei tuang kaidai khou, khou khang chuang hianna kabam duh thangc tapatna bammei towna guay ni katuang suaihiam laatow bam e twmei hei sei salou nimei tuang the. Kum kani ta thu, katimei ganv hei laa puni ti the, mei ta lam makmei hu khou Ravguangc tuang suaihiam ta neilou khou, thuanc kulou khou. Tingkauh thangc bammei aniu Pu, Ravguangc, ramh katana damhmeipu, ringhmei katana tiiloumeipu, nang rui mi kai nowpu nei khou mi ngasanna hei nang tuang kaipat swna tiilouna, kamei kanei ta tiinei laaloumei khang rui nang tuang hymdaihmei zanc ta aniu rui thuanc e. Aniu rui Kaipouc Jisu Khrista paan rui thuanc bammei hei laalou o. Amen. Mi hei phuamlingmei ruina kazauhna, kaikhunhmei kazauhna, mi tuang taanv gaymei, ngana gaymei hei Ravguangc hu khou phuamlingmei guay rui kazauhna phungc guangmei khang ta thuanc ku the twmei riuloumei khatni siamloumei tuang latluan thei paloupui tuang the. Tau thu katimei ganv hei laa rana, suaihiam neiloumei tuang, kalum chaploumei tuang ganv hei aniu sinthau bam the. Mi ganv tei mathangc mathangc laa puni the. Reymei khou kaikhunc poubei nei tei mata khat thau dinglou pu o, ramei sini. Kanei khou aniu phuamlingmei guay rui mik rui howna, khatni Ravguangc ruina suaihiamlou punimei khang tei lat katimei ganv tei laa puni the. Hei ta luai kani ti the, phuamlingmei guay rui katimei ganv tei laa dat puni tw tuang the. Ngana zanc thu mei luai pui khou rui na kaudauhlou khang the. Mi na ti hei, Kaipouc Ravguangc khou tigutlou ni khou hei, Ravguangc zauzian khatni phuamling le kariuna taanv swmei khou nganglouna, mi na khou hei Ravguangc lat khatni Khristian tuang panty thouc guay nchamlou ni the. Khatni huayneymei le nangnei tuang panty kheiliak rui, mi na ti hei Khristian panty khou makuat thau ni the twmei nangnei lungc ding tha. Gay the. Adih kang gaymei tuang latding la kan tu cho. Ravguangc rui na suamlou puni. Ravguangc ta aniu mik rui how mak ge. Katuang zauzian aniu khou nai e. Asei Ravguangc hu khou khatni phuamlingmei hu khou kaikhun rui na laa kamei tuang sakhi hei dahakmei tuang the. Akaina swmei Khristian tuang lwnlung khou tidai thaulou khang nchamlou ni the. Huayneylou ni the. Kumna kanei tuang kheiliak, puipu tuang kheiliak rui na, mi ngana khou gaymei nai kandiu khang kanei tuang kheiliak rui na lungcdauh ka lungc ni the. Makuat thau ni the twmei hei kanei lungc khou ding the twmei hei aniu sakhi swmei tuang kaganv laa tow the. Ravguangc rui na puipu khou ngana khou suaihiamloumei sw diu tho, ta khat dungc kairou dat pu tho. Tau tu phuamlingmei guay hu khou katimei ganv laa dat khou, kazanc tu thay mak ki, aniu kum witness sw ni cho bam nung e, mei tam ta khat khwanlou pu tho, ngana tu khou bam the. Phuamling khou katimei ganv ta laa dat khou, kum kani thei aniu rui na nuh the twmei tuang lianmei swna, aniu tuang zat baan twmei ta khat zay thaulou padiu, ai rui pa kei rui bi ganv khou. Phuamling tuang member swna, kapui kapu le kazauhna, mi na ti hei, Kaipouc Ravguangc khou makuat thauna, mi na ti hei, Khrista ta kata kanloumeipu, khatni kakaipouc swna, tiilaalouna, phuamling tuang member tiswlou nimei hei, nangniw thou e, twmei thaylouna, laalou tha. Kum e thei mi tuang thou hei, nangniw laalou the twmei lianmei swna, aniu tuang zat baan tei zay thaulou khou. Thuanc ku the. Phuamlingmei guay khou ni Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu. Aniu zay thauloumei tuang baan tei, sana taanv nuh mak khe. Nang nunc ai rui na second khat kanei zay thauloumei baan ni hei, Ravguangc hu khou sakhi sw tuang the, nuh the tw tuang the. Sei dinhpouc za hei nai guang khatni Rangbuan kai kaikhunc khou, Ravguangc rui suaihiamloumei tuang na ti hei nai bam the. Ryanra bi ganv khou, neihla bi ganv khou, phuamlingmei rui na kadam la puni. Neihlamei ganv khou ni neihla cham puni. Ryanramei ganv khou ni aniu kalummei ganv khou, kage naimei khou taanc duang cham puni. Kalumlou puni, khalou puni mi tuang aniu sakhi laatow cham tuang the. Mi tei aniu muh mak khang, aniu Ravguangc khou kalum bam khou twna kariakmei tuang the. Tau thu ngana zanc tei tithaulou pu tho. Ngana zanc tei meic guayna how the. Puipu screen ta how mak bam nuh the, muh mak ge ni. Ai the. Child dedication certificate, Rongmei Baptist Churches Council. This certifies that the baby Donthuiliu Vela Rongmei, born to Mr. and Mrs. Huayneiguang Rongmei ani Rengbuanliu Gangmei, on 20th of April 2026 at khwang 5 minute 39 PM, was presented to the Lord and dedicated before the congregation of the church under the ministering hands of T. Judah Pamei at Rongmei Christian Fellowship, Delhi, on 31st day of May 2026, in the year of the Lord. Mi tuang certificate hei kakai khou tiilou puni the. Kumna Ravguangc rui na suaihiamloumei tuang kaipat tei, twna gaymei sei uza kaikhunc khou Ravguangc rui na tiilou the. Psalm 127 ha, Ravguangc rui na suaihiamloumei tuang ngana kaipat ti hei Ravguangc tuang kaipat le. Children are the gift from the Lord. Children, version baihmei khou, children are the heritage from the Lord sa e. Mi tuang suaihiam tei sa laatow bam the. Kaikhunc le kazauhna phuamling rui na Ravguangc ta thuanc ku themei tuang suaihiam ta taw thu aniu na la the, thuanc ku the, kakhang suaihiamloumei tuang kaganv tei laalou khou, kalumlou khou, kaneimei khou kapui kapu khang ni kalumlou khou tw tuang the. Aniu kalum makmei hu khou, ngana khang suaihiamloumei tuang latluan tei mata khat pa patlou ni the. Lu Duanthuiliu Bella Rongmei. Ravguangc rui nang khou suaihiamlou diu, khatni gaeklou diu. Ravguangc rui kazauh paan nang ruh khou galou diu, khatni nang khou nchunzaenghmei tiilou diu. Amen. Gay the. Mi tuang suaihiam gaymei tei, Lu Duanthuiliu Bella Rongmei khou Ravguangc rui tuang suaihiam nai bam puni the. Aniu mei khang ta kalumlou khang, thuanc kulou khang, aniu khou guang bam tuang the. Kaikhunc ta ni thuanc ku the. Tau thu, ngana khang ni kalumlou ru khou, Ravguangc khou aniu dedicate swloumei twmei hei, Ravguangc nang rui tiiloumei tuang kaipat de. Nang rui na kakhang khe naimei tei tidai thalou tho. Luke chapter 2 verse 52 khou hy the. Kaipouc Jisu ni maansei de, Ravguangc ni Ravguangc the. Tingmik pum, maansei tuang pumluan khou ni, Ravguangc tuang pumluan khou ni nai khat khat dai thau ti tu e. Ngana khang gay khang puipu rui makuatlou bam puni, titu zanglou puni ke suaihiam nimei, ningting tiilou nimei thu Ravguangc rui the. Mi khang ta aniu kalumlou ru khou, kaneimei khou, ngana gaymei na tow the, thuanc ku the. Ravguangc rui na suaihiamloumei ta thuanc ku the, phuamling ni kazauh ni la the. Ke puipu hei pumh gay khang kage nai e. Pumh gay rari khang ge nai e. Pumh gay sini nzianmei mak tei katuak puni de. Nzianmei naina pumh gay rari gayna, zauc hei nai guang kai, khatni raengbuan kanei ti hei gaymei kaikhunc swna, ravchaptatmei kaikhunc swna, mi tuang ngana hei makuat thau ngam khang, ngana khang ge naimei tiilou ngam khang resource gaymei, pumh gay rari gayna lungc thau diu khang aniu kalumlou ru khou twmei hei karenmei tuang the. Kumlana ai rui sagalamei tuang nai bam puni, aniu lungning khou, mi tuang kaikhunc khang huneylou bam pu tho, khwan patna ai rui na kalumlou puni the, mata khatmei guayna kalumlou khou. Hymdaihmei, srinmei, ringhmei Ravguangc na daina thuanc ku pi tuang the. Asei kummei tuang tingmik kaganv gaymei khou, Sunday worship service ganv gaymei khou, nang rui nzianlouna aniu rui nzianmei, meic guay rui nzianmei, Dinhpouc Huayneyguang Rongmei khatni Raengbuanliu Gaengmei kanei khang, panty lungcchamv khang, nowpu swna lungh khang na rui na gaymei tiilou the. Asei thu nang tuang ringhmei tuang kaipat tei laatow rana thuanc ku the twna nang tuang nthanmei tuang kai khou nang mei guay hu khou phungc guanglou bam the. Mi aniu kaina swmei, aniu na swmei, Duanthuiliu Bella Rongmei di hei nang khou silou the, nang khou dedicate swlou the. Nang rui tiiloumei tuang kaipat hei nang khou tiilou e. Kapumluan tidai thalou khang, ningting tiilou khang, suaihiamlou khang, kaipouc nang bangc silou pi tuang the. Kandih ram hei, phuammei kandih, paap rui na padikmei tuang kandih, laina rui padikmei tuang kandih di the. Kummei tiki mei katu rui na, ngam rui na kamv kan gu ngam khang, simei ta si e, gaymei ta gay e twmei ta khaklang thayna, ravchaptatmei pui swna dai thau diu khang, aniu kaina swmei Bella ti hei nang bangc silou pi tuang the. Karingh bam thay rana, kaipouc Jisu Ravguangc ring e twmei thay rana laatowna lungcthaumei pui sw kandiu, kapui pulat piuna lungcthaumei pui sw kandiu. Nang rui na kakhang ningting tak gaymei kage naimei tei, pumluan gaymei hakchang khang ni, bumaeng khang ni dai thaumei na swna lungcthau di tho twmei hei aniu tuang ravsuai the. Bella rui na dai thau bi ganv khou, kapui kapu khang na ra makmei, kaikhunc khang na ra makmei, church khang, society khang, meic gaymei pui swna nang rui kakhou tiiloumei tuang purpose tei lungcdauh thaumei pui sw diu khang suaihiamlou pu tho twna asei nang hu khou phuamlingmei guay le kazauhna, mi tuang ngana ti hei nang bangc silou pi tuang the. Kumna rana kapui kapu swmei hei, ngana makuat thau nimei khou, chamlou ni khou, titu tizanglou ni khou, kanei khang pumh gaymei kage nai e. Mi tuang pumh gaymei, rari gaymei tei kanei khou tii kalulou dat pu o. Panty nai san lungc bam khang, khatni ngana ta kage naimei makuat thau ngam khang, nzianmei le kazauhna kanei rui lungchamna Ravguangc ta nzianmei khou, ngana ta nzianmei khou makuat thauna lungc diu khang mei tuang kaikhunc khou suaihiamlou pu tho twmei aniu sei suaihiam nei karui na pi tuang the. Kandih ram khou lungcmei zaeng khou na kaimei ganv, kumei ganv nai puni the, zaengmei ganv, chumei ganv nai, naina lungc bam kumna aniu khou katuakmei guang manuh e. Mei tuang kaikhunc khou matuang suaihiam gaymei tiilou pu o. Tandui talanmei khou nganv gay tuang gaymei, kachaeng gaymei, pumh gay rari gaymei tiilouna, resource gaymei tiilou pu o. City khou kaidai khou lungcmei zaeng khou na ram guayna hei kungmei tuang di the. Leina hei gay the huan sini, tu ri ngam rui na nang khou nganglouna, kagutmei, tagutmei tuang, takumei tuang kaikhunc swna lungc bam di tho twna mi tuang kaikhunc kapui kapu ni nang bangc silou pi tuang the. Sei ni phuamlingmei guay ni, asei ngana kagutmei twmei thu ritual tuang ta ni the twmei khou rui buna, nang ta daina thuanc ku the. Aniu kailuang thangc aniu puipu poupei bam khou rui duna bam khwan sini, nang tuang suaihiam hei aniu laatowna bam bui twmei hei aniu sakhi tow cham the. Phuamlingmei guay thiammei daihmei khou, mi tuang ngana thei makuat thau ni khou, kaikhunc khou nang ganloumei tuang makna, Aniu ni kadam la khang, ryanramei ganv khou, neihlamei ganv khou aniu kadam la ngam khang twna sakhi laaloumei tei muhmei tuang makna lung ngam khang meic guayna khou ni nang rui taanv swlou pu tho. Thuanc ku the, thuanc ku the. Nang ram gay khou ta ngaloumei tuang ram gay, aniu pupouc guay rui ravchap taloumei tuang suaihiam laa tuang bammei hei tuang suaihiam the twna nang bangc swmei tuang the. Asei kummei tuang kaganv gaymei khou, sei, dinhpouc hei na guang kai rana ngana kakummei tuang tingmik ganv gaymei khou Ravguangc ta thuanc kuna kummei tuang tingmik khou offering daihmei ni phuamling rui na sinsw tho twna Ravguangc zanc khou neihlamei tii patlou bam e. Mi tuang offering gaymei ni nang bangc swloupui tuang the. Tii patlou bammei hei amaanmei tuang makna suaihiamna towna lungcthaumei sw ni khang nang bangc swloupui tuang the. Laatowna bammei tuang offering tei ni phuamling tuang kage naimei tuang ministry khou kage naimei khou sinswlou ngam khang takrangmei tuang ningting gaymei tiilou pu tho twna nang bangc swloupui tuang the. Hallelujah, hallelujah, thuanc ku the. Mi tuang tanduan kaganv gaymei hei, ngana kagunmei tuang kaganv gaymei hei kaganv gaymei towmei tuang the. Kaluai dana aniu kaina swmei Duanthuiliu Vela Ruangmei hei nang khou silou the, nang rui sianlou pu tho. Hei guay ti hei thuanc kuna aniu ta zianmei kaipouc Nazareth pu Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna huayneymei tuang the. Amen. Ai kalam khat samulou tin the. Zau hei na guang kai ngana phungc ngammei ganv khou official sw hakna se cheng peyna hei guangna swlou e. Hei tei copy tu katuang local church, Chulat Baptist Church khang ni copy tu twmei hylou bammei gaymei tuang example tei aniu lailui bam khang nai e twmei hei salou nimei tuang the. Oja kai ta importance tina baihmei ta importance tina hamh ra ge. Gaymei ta ni lailui khou kage naimei khou cheng cheng birth certificate rui kazauhna hei nai kummei ganv kapuan tuang, kummei tuang kaganv hei laalou nu puni cho phuamling rui na twmei tuang se cheng gaymei hei guangloumei tei church office tuang file khou duilou bam puni. Mi gaymei tuang aniu thau dat nimei, lungcguang dat nimei aniu kaikhunc swna meic guay ni lailui bam khou twmei hei karuimei tuang the. Delhi church khou na makmei katuang local church khou copy tu twmei ni naina aniu che tiguanglou bam e. Mi ta office tuang file khou nilou bam ni the. Gaymei khou tu lailuaina aniu lungc bam khou twmei hei thay bam tuang ni the tiki, aniu elders guay tu thay bam tuang ni the tiki, members guay kani tu thaylou khou twna oja kari tigangmei ta thuanc ku the. Gaymei tuang example lei ram khou twmei ai samuloumei tei kalum tangmei ganv kha salou ti tuang the. Thuanc ku the. Pastor ni thuanc ku the. Now gaymei lou tawna kai kakhun zauc nai bam kai kakhun kani Ravguangc rui siang gayna tiloumei sw bam the. Tiang mathangc khou ta kai da sw khou Bible paumei ganv, pou lwmmei kamei kamei rui laalou ni, mi tei palou tang kani thei ai ding thiau dam si aniu tuang pastor rui kaganv ta guang zay suklou di khang chang e. Meic guayna zauc chamlou khang khatni king chamlou khang, Reymei Korinth panguh tuang akhat khou rui tachat. First Corinthians chapter 5, verse 1 to 8. Latpy, phuamling khou lungcmaan lungcmoumei naimei. Nangniw pang khou lungcmaanmei ravbaihmei ta kalummei nunc rui nganvna taanc nuhmei, kapu now ta zip nduangh bammei nai e twmei ai sw e. Nangniw lung kabiuna mi kumhpuimei ta tei nangniw pang khou rui ganv pat nimei phaan nangniw gaeng sw bam tu cho? Apumc nangniw khou rui duna bam sini, bumaengh khou ai nangniw pang khou bam e. Ai nangniw pang khou bammei kumcna, mi kumhmei si kanmei taanv taanvpuimei ruc khou tei, aniu Poubauhmei Jisu zanc khou atuang latzan kailou kan the. Nangniw guang kariupui ganv khou abumaengc ni guang kazauh the. Aniu khou nai bammei Poubauhmei Jisu tuang ngamv rui, mi pu ta tei Poubauhmei tingmik nungc kabumaengc na thu kanlou khang, kapumc ta swmaan khang Seitaan baanc khou rui tiipatlou nina e. Nangniw mi kumcna gaeng sw bammei hei nchumh mak ge, khay katinna rui ntian dum kapumc ta tiipuangc thau e twmei nangniw thay makna cho? Nangniw hei khay kazauh makmei nthanmei tian dum kathan sw khang khay raanv tei laganv o. Kalingna nangniw hei khay kazauh makmei tian the, kalam thu kaanv patpui ngai tuang lauziuna Khrista ta khaenglou kan the. Kum thena, karaeng zauczihmei khatni simei khay kazauh makmei, lung nthanmei khatni nchumhmei nthanmei tian swna kaanv patpui ngai ngai di khou, paloumei swloumei kathiak khou Ravguangc siam gayna tiiloumei sw di. Thuanc ku the. Aniu khang Bible chiam gaymei pa pat chuina palou kanmei, aniu kana swmei Susna ta ni thuanc ku pi tuang the. Ai kha Singguang Hungmei tuang se ki hei ti si. Mpeyna detail khou ni. Zat dinhpouc nai guang hei sw suimei tuang, kairuangmei tuang khou ni mpeyna sw suimei pu e. Gaymei tuang example tei leilian khou tu tuang the. Ngana paloumei tuang detail khwang ganv, hospital, khatni Delhi khou bammei address, kumna katuang local church kage naimei guay hei than thiak ti hilou the, copy to katuang local church twna, Chuiluan Baptist Church na kum hilou the. Gaymei tuang rui lailuai bam khou, ganmei tuang tingkum azuh khou twmei hei aniu salou nimei tuang the. Kumna aniu office phalou bam namei zaeng khou na, child dedication tuang, sorry, birth certificate ni khou nai the. Kummei tuang gaymei hei takmei ganv khou thu ai ni mhumei ganv nai e, nang ni mhumei ganv nai bam nuh e. Kummei hei aniu luailuai kum khou twmei hei, meic guayna khou karianmei tuang the, thuanc ku the. Sei pa patlou kanmei, reymei Korinth panguh tei, aniu mat sei mata khat dim puni the. Mi hei dimmei ganv khou mi topic hei pastor rui mei thei dinhpouc nunc rui na sa ni thuina sa nimei tuang topic kha mak khe. Bible study series swna tagutmei ganv khou phangmei tuang chapter tei aniu ra gut khang the. Mi tuang Bible bam khou passage khou sa bi ganv khou, ata, nang ta, ganv khat ta specific swna sa e twmei tuang khou laalou gay mak khe. Bible khou hyloumei tei aniu mata khat kathay khou twna, taw scripture ni pa pat chuina pa patlou kan the. Mi khou tei aniu mata khat phian da khou twna karianmei tuang the, thuanc ku the. Seikum hei study series swna Corinthian hei tagut bam tuang the. Youth guay ni Bible study khou mpeyna kathaylou katuang the, mei ta aniu thay tangmei tuang pari bam si ra karui da khou twna karianmei tuang the. Mi tuang chapter 5 hei, akai ruang la khou ni pa chuina pa patlou kan the. Kumna mata khat phian cham da khang the. Sei samlam lat khou, lat title hei mpeyna nai bam e. Ki seimei tuang khou khay, leaven twmei hei khay ta the, kailuang lat khou haloumei hei yeast ta ni sa bam e. Mi tei akumhmei tuang thiak khou laganv khou cho, aniu pumc khou su nai bi ganv khou, mei su tiat tei sumc ganlou mak sana aniu khou kagut bammei sumei nai e. Mi ta kumna aniu pumc khou ravkai khou katuakmei nai bammei, chui mak nai bammei gay ta akumhmei tuang thiak laganv khou cho twmei hei aniu kaphian da khou twna karianmei tuang the. Ravguangc zauzian gaymei ta thuanc ku the. Kumna sei aniu king nimei sa nimei kamangpu meic guayna khou Ravguangc Bumaengh rui na suaihiamloumei sw diu tho. Remove the leaven of sin. 1 Corinthians chapter 5 verse 1 to 13 tei chapter khat tei sei ma the di ta khat phian khou na karianmei tuang the. Mi hei phuamling khou ramh khat phuammei nai bam the, taw pa pat kan the kailuang lat khou. Tabui zoumei ta specific sw hakmei tuang khat hylou the. Na khatnei tuang chapter khou aniu pa the. Paul hei spiritual father swna, Corinthmei khang spiritual father swna dinhmeipu, church founder swloumeipu e twmei aniu chu kan the. There were 10,000 guardian, 10,000 instructor nai bam sini, ai hei nangniw church ta, ai ringcthaulou pi zaeng khou rui na akhou right nai e, nangniw ta chamlou khang, nangniw ta kadiulou khang, akhou right nai e twna na khatnei chapter 4 khou sa ra kummei ta aniu tina rewind sw khou. Panguh khang ta bi ganv khou thu, nangniw khou ai sw datmei khat nai e. Kummei zaeng rui na, mi tei laganv khou twna hymei tuang the. Ta thu aniu theilou khang, the sin in the church, specific sw hak tuang, tabui tuang paap cho, tuzang baloumei tuang ni, maansei swluaimei tuang ni mak khe. Specific sw hakmei tuang tei aniu how the. The specific sin as shocking, mei tabui cho bi ganv khou, a shocking case of sexual immorality within the church ta aniu how the. Verse khat hei pa bam ganv khou, nangniw pang khou lungcmaanmei, ra bam, ra baihmei, ra baihmei samei nunc thu, Ravguangc Jisu ta kalum makmei nunc sini, kalummei nunc rui nganvna taanc nuh makmei, kapu now ta zipinduang bammei nai e twmei ai chu the. Paul kamei red handed sw kamik rui tu how mak ge, ai chu the. Version baihmei khou, I hardly believe tei. Kung hakmei tuang cham swna ai chu e. Mei hei thu gay mak hak ding cho. Jisu ta kalum makmei, paengganmei, Gentiles mei guay pang khou sinimei tuang lat hei, mi tuang thouduak hei, taanc bam khang kumhmei tuang taanv hei nangniw khou taanc bam e twna ai sw e. Chu tu thu nangniw kumhmei ta laganv mak tuang twmei verse 2 khou sa puni. Nangniw lung kabiuna mi kumhpuimei ta tei nangniw pang khou rui ganv pat nimei phaan nangniw gaeng sw bam tu cho? Paap hei nai bam the, the sin in the church. Mei tuang specific paap nai bammei tei gay mak khe twna discipline swna riapna chamlouna sw nimei phaan tei nangniw take it for granted swna compromise swna lung bammei hei nuh mak ge twna verse 2 khou sa tuang the. Kazaeng thu latding guang Old Testament khou sa de, Leviticus chapter 18 verse 8 khou, Do not have sexual relation with your father's wife, that would dishonor your father. Mousi ganv khou rui mei thei, Old Testament ganv khou rui mi hei nuh mak ge. Mi tei kapu thei tina cho tei history samei nai, kapu thei bam kandiu, ring bam kandiu, kapu now ta, kapu pualoumei thu mak za the stepmother. Akai la sa kapui, pui lau, kapui now, kamei le relation nai bammei tuang specific sin the. Mi hei nai bam zaeng khou na, mei ta nai bam the twmei nangniw thay tu thu, akumhna heikumhmei pu ta, mei ta heikumhmei pui ta chamloumei phaan nangniw rui na gaeng swna, nangniw rui na mi khou tei kandih tuang riat di the twna lung bam tu cho? Hei tu tu Jisu ta kalum makmei guay, paganmei guay sinimei tuang lulung thu nuh makmei tuang khei le ding e cho twna sa tuang the. Sei thu khou verse tipat mak khe, meic guayna Bible sin bammei guay rui na mei tuang Bible ta phak palou khou twna kariakmei tuang the. Verse 3. Apum nangniw khou rui duna bam sini, bumaengh khou ai nangniw pang khou bam e. Ai nangniw pang khou bammei kumcna, mi kumhmei si kanmei taanv tatmei ruc khou tei aniu Poubauhmei Jisu zanc khou atuang latzan kailou kan the. Nangniw guang kariupui ganv khou abumaengh ni guang kazauh the. Aniu khou nai bammei Poubauhmei Jisu tuang ngamv rui mipu ta tei Poubauhmei tingmik nungc kabumaengh na thu kanlou khang, kapumc ta swmaan khang Seitaan baanc khou tiipatlou rina the. Paul rui sa the, kamei physically present sw mak ge, kamei kabam khou thu bam de hei nungc pary tei. Kamei bam mak sini katuang ata imitate me sa twmei kung hak kamei tuang ta. Kamei bam mak ge, Corinthian khou. Kumna kathei laylou o twna nai ni sa kan e, karam gay katuang kheiliak ta. Asei ni kamei bam mak ge. Ai bam mak sini nangniw phuamlingmei guay, leaders guay kariupui ganv khou, heikumhmei pu ta Ravguangc zanc khou rui na, phuamling khou rui na, hamei thei Seitaan baanc khou tiipatlou twna samei hei ranv e. Seitaan baanc khou tiipatlou twmei thu phuamling khou rui na mata khat kata discipline swlou ni the, mata khat tiiganv pat ni the tuang e. Kata tiipatmei hei, Seitaan baanc khou tiipatmei kabumaengh maan kha mak ge, katuang pumc ta thanmei bam khou rui na tiipat lana gyan ta kandiu. Ai hei mei taanc suailou ding the twmei realize swmei ganv tei nai diu khang tiipatlou tu tuang de. Kummei zaeng rui na heikumhmei pu ta thu, version baihmei khou, let the church leaders call a meeting and have a word. Kumna mata khat kata phuamling khou ra ganlou. Simei di the, khay kum tuang ni the phuamling church khou heikumhmei pu nai bammei ganv khou tu tuang di se. Ai bam mak sini alung khou thu nangniw le ai bam e. Ai nuh the, Ravguangc zanc khou heikumhmei pu ta thu discipline sw o twna sa tuang the. Kummei zaeng rui na, mei tuang church na bammei tuang sin khay, leaven, amei tei yeast ti hei serious sw hakmei tuang sin the twmei sa tuang the. Kum ta thu, kum sw khou ta, verse 6 rui na 8 pak kei dat pui ganv khou action la nina the, discipline sw nina the twmei nunc nai na se. Khoutei aniu how bi ganv how the. Kaguayna tei mak tum hei pak kei khou, nangniw mi kumna gaeng sw bammei hei nchumh mak ge. Khay katinna rui ntian dum kapumc tei tiipuangc thau e twmei nangniw thay makna cho? Nangniw hei khay, nangniw hei hei, nangniw hei khay kazauh makmei nthanmei tian dum kathan sw khang khay raanv tei laganv o. Kalingna nangniw hei khay kazauh makmei tian the. Kalam thu kaanvbutbui ngai tuang lauziuna Khrista tei khanglou kan the. Kum thena karang zauczihmei khatni nchumh, karang zauczihmei khatni simei khay kazauh makmei, lung nthanmei rui khatni nchumhmei rui nthanmei tian swna kaanvbutbui ngai ngai di kho. Kazaeng thu, Khrista kamloumei nangniw guay thu khaylou makmei ntian dum kum tuang the ti tuang e. Khayloumei twmei thu, tabui sa khou cho, naina bammei tuang puak khou tei rui na lam khat chemical add sw bam kan tuang the. Mei ta aniu thu sinsw hak ti mana thay mak khe. Bible tuang pary khou mei thei, kaza za zauc suammei guay rui na kummei ta thay the. Aniu thu how ni how guang mak khe, taanv ni taanv guang ti makna aniu thu pary swna ramei pala di the. Jihudimei guay rui na bang baihna Egypt khou tingkum mpeyna bam the. Mousi ta duc guang rui na kaniw ta latpat khang twna sw the. Kumna Pharaoh tuang lungning ta ni titatlou the. Kummei tiki thu Ravguangc rui na nuhloumei nungc hei lauziuna bailuai the. Lauziuna tuang zei tei rui Jihudimei tuang kaimun guay khou ta teilou the. Hei nei zimang ti thei, mei ta teiloumei guay tei khudam swna mei hei thu Israelmei guay tuang kaikhunc di the twmei tuang dinc the. Mei tuang teiloumei tuang kaikhunc guay khou thu theihmei rui na ngana nunc theihmei pou theihmei ta pat kan the. Mei ta Old Testament khou bang baihna bam Egypt khou bang baihna bammei Jihudimei guay rui na kaanv patmei tuang, tat pat nimei tuang Passover tuang tingmik tei kaniw asei Paul rui na hy de tuang e. Hei nei tei lauziu zei rui na thuaklou rui na Egypt rui bang baihna bam khou rui na kaanv patpui ngai na neihlana ngai the. Asei Khrista rui na aniu paapmei guay khang theiloumei thu the once and forever. Kaipouc Khrista rui na theiloumei, lauziuna rui khaenglou kanmei, sacrifice swlou kanmei, thuakloumei maansei nang nangniw guay thu khaylou dana sw na nuh mak khe. Khaylou mak sini gaymei tuang tian di the twna salou tuang ki si. Khay ta thu latding guangc tuang, o, kham, rey khou tuang karanmei tuang tian nung tuang e the. Asei nangniw thu kathanmei tuang, khaylou makmei tuang, poison lou makmei tuang, ba khang, duda khang lou bam makmei tuang puat kum tuang ni the, tian nung kum tuang ni the. Kumna Ravguangc Jisu Khrista rui na Passover, kaanv patmei ngai, latding guangc khou salou kanmei tuang Jihudimei guay rui na tat patmei ta kumcna asei nangniw Khrista laaloumei guay thu mik sw bam na khang mak khe, thanmei tuang panty khou lungcmei nangniw di the. Phuammei rui kariu dat khang mak khe, phuammei tuang khayloumei ta kariu dat khang mak khe twna saloumei kum tuang ni the tuang ki si. Kummei zaeng rui na, how phuamling khou phuammei nai bammei ta thu sw than patlou khou discipline la nina the twmei tuang lat kum ki si. Sin is like a yeast. Paapmei thu khay kum tuang the tei the. If it unaddressed, it permeates and impact the entire community. Aniu Proverbs kani sw the, a little leaven leavens the whole lump, sa bam e. Sin spread, paap hei mathang mathang sai pat le, if left unchecked, sa e. Lam khat hei katinna bam khou dai khe, dai khe, dai khe patmei hei phuamling khou kummei nai bammei thei, phuamling des mei nangniw rui check lou mak ge thei, mi tuang paap tei dai pat bi ganv khou nangniw control sw puni. Khay kumna dai pat puni, na sa tuang ki se. Ta Khrista rui na lauziuna rui na khaengloumei tuang, Khrista laaloumei guay thu khaylou datna kariu bammei tuang phuamling kum sw nuh mak khe. Neihlana khay kazauh makmei tuang tian thanmei ta kumcna nangniw thu thanmei tuang church na bam nina the twmei hei tin tuang the. Kumta discipline hei thu kage nai the. Paul saying to Corinthians is what you must do with this man, say. You are a Passover people. Nangniw thu Passover, nangniw thu thuakloumei, kaanv patmei ngai swna lana ngai namei maansei nunc di thi cho. Khrista rui nangniw khang thuaklou kan the. You are called to be pure, undefiled, unleavened, and holy. And this is a fact what you are already here, sa the. Mi tuang pary hei thu tingkum singnei hu thangc di thu nu, zianmei guay. Paul rui na salou kamei thu duhakmei tuang ganv ni the. Asei nimei tuang hei tabui khang kage nai bam na cho aniu khou. Taw tei thaumei tuang zu khou. Paul rui na thei taw computer makmei zu khou, mobile makmei zu khou saloumei tuang lat bam tei asei aniu. Heikummei tuang dai thaumei tuang ganv khou, dai thaumei tuang kaidai khou, mei tuang pary hei ra bam tuang. Khay tuang pary hei kage nai twna the. Kumta thu, mathangc kazauh ta khou, verse 9 khou ra. Verse 9 ta thu, aniu discipline sw nimei kiu. Ganv khat tei phuamling members ta zian pui zaeng khou na, chamlou nimei kiu, thaylou nimei kiu, akumhmei phauh ni sw khang. Katuang scope khatni area tu nai puni. Lwmloumei guay ta. Lwmloumei guay ta aniu sw ngam mak khe. Aniu hu khou padik nai bam ni the. Ke aniu rui kahi tuang nuhmei lang ta thu, sw khou, the scope, the believers and the world. Baihmei ta thu aniu sw ngam mak khe, ke aniu khou kazauh bammei lang ta thu aniu tang khan ngammei ta tuang the. 9 khou rui na 13 phauh pakai bi lang khou aniu how puni the. Ntu nganv khou nphuammei nunc ta duang sw riu twna atuang latdyn khou tei, atuang latdyn khou tei nangniw khou hylou kan tu the. Corinthian tuang chithi hei padeih lou e na sa e. Chithi kanei tu mani ta tuang. Mei ta officially swna phu tow mak khe. Mei tuang manuscript tei phu tow mak khe. Kum twna verse 9 khou particularly samei hei, hyrou heimei chithi khou ai sa kan tuang the. Ntu ganv phuam phamei tuang lulung khou lung twmei tuang ai rey khou salou kan tuang the twmei tei the first letter bam nuh e twna sa e. Ki documents kanei, manuscript kanei maan the na sa e. Ai rui sa bammei hei thu, lungcma lungcma bammei, agam aga bammei, kaihowlou guat bammei, ravmaengc kalum bammei, ravbaihmei ta kalummei mbaanv ta hamh e. Kum e thei nangniw mi mbaanv khou rui tat pat nina di the. Paul rui samei tuang e. Kariu riu twmei khou thu, meic baihmei ta ram mak khe. Ravguangc ta than bammei guay le kariu riu ta tuang de. Aniu kandih ram khou bam san thau kandihmei tuang thiak lungc bam puni, kandihmei rui tu zang bam puni ki khaklang thayna lungc o twna sa tuang de, tw tuang the. 11. Ai rui samei kiu thu, Khristianmei zanc hei phungc lana, lungcma lungcma bammei, agam aga bammei, ravmaengc kalum bammei, latsi ratlou sa bammei, zauc nba bammei, kaihowlou gut bammei, mi kummei nunc ti hei kariu, kariu, kariu karuai bam kum, kariu karuai bam lak nina e twpui tuang e. Mi kumhmei nunc ti hei tu nzang chamna bam lak nina e twna sapui tuang e. Kalam thu, phuamling pang thang bammei nunc ta thu latzan sw khang, sw bam khang athauh hamh e. Phuamling khou bammei nunc tei thu nangniw latzan sw nina hamhna cho? Kapang thang bammei nunc ta thu Ravguangc rui latzan sw kani de. Meic gay makmei ta thu nangniw pang khou rui laganv o, sa ti se. Kandih ram khou phuamling khou bam makmei guay ta aniu latzan sw ngam mak khe, aniu kahi tuang ngam mak khe, sa rui ni chu tu ram mak khe. Ba ta bam ni the, zang ta bam ni the, phuam phana lungc bam ni the. Aniu sa ngam mei tu Ravguangc rui sw kani di the. Ki phuamling khou bammei guay ta thu zianmei guay nangniw tuang thau makna cho tuang e si Paul rui na. RCFD khou bam bammei nangniw members guay ta thu aniu khat le khat kalumloumei kiu, khat le khat ta chamloumei kiu nangniw thau ra makna cho twna sa the. Paul rui na salou bammei tei thuk thu hakmei tuang the. Kha sa kum ching kum ching hei hu tuang salou bammei tuang pari di the. Christians are responsible for holding others believers accountable to the gospel, sa the. Leaving the world to God. Baihmei ta thu Ravguangc bangc khou tiilou khou. We cannot expect, media zauc e ke thau. We cannot expect non-Christian to act like Christian. Khrista, Kaipouc Khrista ta laalou guay ta kumna, meic nunc ta thu nang aniu taanvmei kumna expect sw bam na khe tu e. Ravguangc rui na latzan sw ni di the. God will judge outside the church. Tiki thu church khou bammei nunc ta thu nang aniu si bammei khou nai bammei ta sa khou. If people don't follow Jesus, then it's not surprise that they don't live by his rule, sa the. And it's not our business to judge them. But in the church, it is to be different, sa tuang. Phuamling khou bammei guay ta thu, nang aniu chamlou khang, kalumlou khang aniu tuang thau e. Baihmei guay ta thu aniu tuang thau mak ding the. Khrista tuang lat chuzaenghna bammei guay ta thu, surprise dat khang mak the. Kata zianna mak e the, kamei samei ta piuna mak e the twmei hei than thianna nai the. Kumta tamei tuang chapter 5 hei verse 1 rui na 13 hei pa kabi ganv khou, paap tei, leaven tei, yeast tei, khay tei tabui bam tha. Thow kummei, mei tuang phuamling khou tei, Corinthian church khou tei, gaanv pu khat ti hei, kapu now ta, katuang stepmother tei, lungcduak makmei, lungccham makmei twmei khou pary pat tuang ni se. Heikummeipu ta thu discipline sw o. Matak khat, Seitaan khang tiipat lo. Seitaan khang tiipat ganv, Seitaan ta kabumaengc ta suai ngam tu ram mak ge. Kapumc ta thu torment sw bam nuh the, tii kabiu bam nuh the. Kapumc ta thu kabiu kan tu tho, ki kabumaengc ta thu Ravguangc khou guang dat kaniw twna sa tuang ni se. Riamlou o, discipline swlou o sa tuang e. Mi tuang ranvmei hei Corinthianmei guay sa the. Kumta thu, aniu RCFD khou ni, heikummei tuang nai bam bo. Aniu leaders guay tabui sw khou ta, mi tuang pary hei sei matak khat sa khou tuang the. Conclusion, application. Taw thu Paul rui sa kummei tuang pary ta aniu pi khou lou ru khou, RCFD khou ni akumhmei tuang nai bam bo twmei hei zauc dat khou, mi hei zauc dat kan e thei aniu luai khang sw puni. Kung tu kung hakmei tuang de zianmei guay ni. Ka sa kan de aniu khaklang thay khou, phuamling ravkai guang bammei tuang group khat, ravkai guangna tat bammei tuang group khat kanei ta aniu thaylou nina de. Padik nai bam tuang de the. Sei nang tuang own building khou nai bam nuh e. Nang rui thaymei ruprian khou nai bam nuh e. Ntaw ganv khou chang tho. Meicpu now ta, mak ge thei, meicpu rui na, kanow kana kummei ta kungmei bam nuh the ki. Khou tu pu twna, taw ganv khou tana bammei, culture approve sw kani de twna bammei kummei mpeyna nai e. Khat salou puni the. Live in swna lungc bammei sw e aniu khou. Hei tuang term ti hei mpeyna easy sw hak bammei na. Now thu kawmei tu, lungc tu lungc cham bammei tu. Heikumhmei aniu pang nai bam tuni, RCFD khou. Mei ai kha sa kan the. Pastor rui, deacon rui sa nina sa blan mak khe. Bible tu hilou bammei khou tei aniu sa tuang e sa hei. Ninglalou nuh mak khe. Ai mei tuang lam khou sa ni hakna, mei tuang topic khou sa tuang mak khe. Bible khou hilou bammei tei sa tuang the. Now tu ramh mak, na thu nan lungc bam. Nowpu tu ramh mak, lungc cham bam twmei tuang aniu pang nai bam tu cho. Ravguangc rui na approve sw mak khe. Ki kandih rui tu approve sw puni. Kanei rui na nuh kanei the, law khou nuh de. Compromise swna lungc puni. Ki Bible nuh mak khe. Paul rui saloumei tei, heikumhmei tuang nai bammei tu tho, phuamling leaders guay, latzan swlouna cho. Katuang panty tei siri mak kha, nangniw zian makna cho. Latzan swlou o, Seitaan khou tii patloumei ka tho. Mata khat ganv patlou tiu, mata khat discipline swlou tiu. Kapumc suan bam nuh the, kakhang dangc sw bam nuh the, kabumaengc rui thu nangniw kalou ngammei cho, nangniw rui na khalou ngammei cho tei tuang di se. Application khou, when we normalize or boast in worldly behavior, we compromise our witness. Kha verse 2 khou tei, Paul rui na, nangniw pang khou, ganv khat pu rui na kapui le lungc cham bammei tuang cham chu the. Mei ta riamloumei phaan, hei tu kandihmei tuang thiak di the. Lungc mak puni di the. Old Testament ganv khou ni kachai bungc now tei, kachai bungc now thei kani the, kakhou bammei thu kariak di the. Heikumhmei tuang nai guangmei tei, kaniw hei take it for granted swna lungc bammei tuang thiak khou, discipline swmei phaan, chamloumei phaan tei kaniw lungc bam di za thi se. Mei ta kumna sei ni, taw city khou lungmei thu, arana lungc ta kung e koi. Rent ni contribute sw chamna akaipui sunmei re, ai re, 50-50 la pana lungc bam tu nuh the twna bammei nai bam tu ni. Officially nowpu thu ramh mak. Anei kana kanei ta kum tingkum kanei kathumh tang nei the, kailuang panna nei the, gandai guay approve swna nowpu sw ni the bammei nai bam tu ni. Bible rui nuh mak ge na sa tuang. Mei ta ai rui na, nang rui na thu, kading khou sa ngam mak bam nuh e. Compromise swna, normal kumna lungc bammei nai bammei ta thu, mi ta sw riu twmei hei sei, ranvmei na sa nimei tuang the. Sei Delhi khou na mak khe, aram Ruangmei na khou mak khe, ai rui gay thuy kum nang rui si thuy kum mak khe. Mi hei, mei zat hei padik nai bam zaeng khou na, kapu now ta lungcduang mak bam sini, chana pu now rui rian mak khwan sini, mei tuang thiak kalung bammei ta tha. Kandihmei tuang rui na nuhloumei tuang ni the, law guangmei ganv khou, police guangmei ganv khou nuhmei tuang ni the twna nuh bam khwan ni tha, zianmei guay, aniw thek khou. Nang mei tuang thiak lungc bammei tha, nang ravkai guang chui hak bam sini, nang tuang kheiliak tei compromise swmei, gaymei khou nang witness sw ngam tu mak khe. Gaymei khou ai sakhi sw ngam tu mak khe. Nang officer sw bam nuh e. Nang lakhpati, crorepati sw bam nuh e. Nang tuang witness, nang tuang gaymei character tei meic baihmei khou lianlou ngam tu mak khe. Kazaeng thu mi khou nai bam the. Number 2, is there any leaven that you are harboring? Leaven khat samei khai or yeast. Mei ta rui na aniu ta tii kathuk bammei, mei ta ganv ni ganv pat ngam mak. Kathek hei comfort sw dat, kathek hei nungai dat. Meic rammei ta tu tithay ni mak, ai tu arana enjoy sw bam. Heikummei tuang kathiak khat khou, nang tian dum gay kamei khou tei, khaylou mak sini, lou khang khay rui na temptation sw bammei, heikummei tuang thiak khou, kummei tuang lung khou lung bam tu cho, as a family, as individual. Number 3, are there areas of compromise in our lives? Compromise twmei tu, nuh kani de, nuh kani de, law rui nuh thu nuh the, maansei rui nuhmei ta Ravguangc ni nuh de twmei tuang khou kailou kani ta tha, nuh tu mak ge twmei. Khay rui na aniu ta tii phum na khang mak khe. Khay tuang pary tu Old Testament tuang pary di the. Khrista rui na Passover swna once for all sacrifice swloumei katei lwmloumei guay thu khay kazauh tu mak khe. Holy, undefiled community, believers swna phuamling khou bam nina the twmei hei. sa di si. Mei hei aniu RCFD khou ni, aniu rui thaymei, Delhi khou na mak ge, baih khang bammei nai bam khwan ni ta tho, aniu kalumlou khou, salou khou, ai nang sazak makmei ta tho. Aniu chana kuna nunc, aniu kaina nunc, aniu pui nunc, aniu nei nunc suai nimei nai bammei ta, kung nu kung hak pung e sa khang, kalummei kazauh mi hei aniu taanv nimei tuang thau the twmei salou nimei tuang the. Church swna, mei tu si e gay e twmei ta identify swna lung nina the tu excuse na nuh mak khe. Hei tu akaimei bi zaeng rui na, hei tu kummei zaeng sa si pha ne twmei tuang situation kani nai puni the, ki Bible tu twmei hei nuh mak khe sa the. Yes, Bible kani hi de. Nang ganv khat tuang suanmei ta zauc mak khou nang ram suan ta zauc rey o twna sa e. Before evaluating the sins of others, examine your own heart twna sa de. Chum de, hei ta ni situation theilayna, kaganv kaganv theilayna kage nai de, hei ta Paul thay de. Ganv khat tuang suanmei ta nang zauc riu, nang tuang ram suan ta zauc twna sa e. Hei ta ni chum de, tiki thu mei tuang situation khou nang ai phuamling leaders guay, members guay zauclou timei ta thu, maan puni ti the tuang ti se. Kummei zaeng rui na sei mi tuang chapter 5 khou aniu thalanmei thu, let's remove the leaven. Kage naimei guay as a community swna, phuamling swna, thow kummei kaikhunc khou, thow kummei pumc khou, thow kummei pui khou, thow kummei khou, khay rui na kasiak kagiat bammei tuang lulung khou, paap tuang lulung khou lungc bammei nai bam khwan e thei, mei ta laganv duanglou khou, kalum duanglou khou, sa duanglou khou, kage nai bam bammei thei, phuamling nunc ni sa puni, suan puni. Mi tei howna howna thayna thayna sa suanlou mak ge ta tha, suai puni the, suai puni the. Address lou mak ge thei, salou mak ge thei, mi ta ni ai ni nang ni mei tuang tei victim sw bammei ganv khou positive swna laa pi tei, kaganv zaymei ganv khou riduanglou pi tei, kum mak ge thei suai puni e. Kummei zaeng rui na aniu luailoumei khou aniu how the. Church leader khou tu thaylou mak, aniu puipu rui tu thaylou mak, achai lung rui tu thaylou mak, achai bung rui tu thaylou mak, tiki ram khat khou khay rui na, leaven rui na, mei tei yeast rui na aniu ta tii kaduakmei paap kadai swna, mei tuang immoral khou nai bam khwan e thei nzianmei guay re, compromise sw de khou, mei ta ai dukna kapna na sw bam sini, atuang gaymei, nang tuang gaymei character tu thu witness sw ngam tram mak ge sa e. Ravguangc hym ni talou ngam tram mak ge sa e. Sa e, guay pui guay rui lu swan bam e, mpeyna Ravguangc ta thuanc ku e, aniu ni swan duang the. Volunteer sw bam e, nang ravkai guang chui bam e, gay tu gay hak bam khwan e tiki thu, Ravguangc hymdaihmei khang ai nang lungcdauh ngam tram mak ge sa e. Mi tuang khay tei khuat palou ta mak sa. Mi tuang leaven phuammei twna na kanlou ti mak sa. Mei phaan tei ai rui na ganv khat khang simei tuang influence ti tat bam nuh e. Mei tuang lulung khou aniu lungc bammei nai bam khwan e thei, aniu karam khou paap twmei thu, it's difficult, we all struggle. Paap hei kan, tingmik pum aniu lwmloumei guay, believers guay ni struggle every day. Every day we are struggling with sin. Kei thu, deliberately, thayna thayna, ta bammei tuang paap tei thu, aniu laganlou khou tei tuang the. Thayna thayna ta bammei tuang paap laganv mak ge tei thu, mei tuang community, mei tuang church tei thu spread sw ni the tu e. Yeast rui na, leaven rui na, whole lump tian dum ta tii kasimei kum tat puni sa e. Mi ai gay thuina sa tu mak khe. Bible rui samei bam ta aniu pang khou mak bam puni, praise the Lord, gay hak the. Nai ni si simei nai bam puni, na tuang boundary ta hiat tho. Kum kari ta tho, gaymei lungc lung puni the. Nang ai ngai nga laki, mei tuang lung ta lungc bam nga laki, gay lun sw bam de tho, gaymei phaan nang tuang nang pammei khou mei ta spread sw bam nuh e tu e. Mi hei Paul rui sa tuang the, Bible rui sa tuang the. Aniu RCFD ni swan khwan sini Ravguangc rui na lungc khou ministry sw bammei lungc khou si gay ta zauc bam e. Si gay ta zauc bam e, kalumlou bam e, nangniw ta thuanc kulou bam e. Ravguangc rui na siamlou puni. Kakhou lunghlaic guangmei tei, kakhou lunghlaic guangmei tei sa tuang de, mei tuang chapter khou sa kaimei hei. Paap kathuk maansei khou naimei the. Lunghlaic guangna phuamling khou guang datmei tei sa tuang de. Lunghlaic zihna, thayna thayna deliberately swna sw bammei guay ta tho, laganv pat thiu. Last verse khou, malou ta luai ra khou, Kapang thangc bammei nunc ta thu Ravguangc rui latzan sw kani di the. Meic gay makmei tei thu nangniw lungc khou rui laganv o. Nangniw lungc khou rui twmei cho, church khou rui na laganv o tw tuang the. Expel sw u. Church khou na lat pat kandiu kaganv kasaek khang. Nuhloupui ganv khou lat thaulou datmei ganv ni nai puni. Mei tei khou ai nang ta suaipui ganv khou, bungc lu, nang ravkai khou na na khe sa ganv khou nang kum ni bo. Hei nang, hei nang, nang mei tuang lulung khou lung bam the, ravkai khou na di tho. Nang ta expel swpui ganv khou adih kabu puni bo. Mei ta sw makmei lungc khou aniu lunghlaic khang genai bam khwan e the. Lunghlaicna Ravguangc hymdaihmei khang lung o twmei hei kariamei tuang the. Mi tuang chapter hei aniu mathangc mathangc swna kathay kei bam puni. Aniu taanvna bammei guay ni gay the, thuanc ku the. Keipak kamei thu kaniw lungc bam san aniu struggle sw bam ni the. Kum sin thu kakhou nganglouna, katuang pumtan khou ta nganglou bammei ganv khou, Kaipouc Khrista Passover once aniu khang sacrifice lou pu nganglou pi ganv khou aniu ni Passover people swna, believers swna, community swna lungc bammei ganv khou, aniu rui saswana bammei hei Ravguangc hym khang, Ravguangc hym thuanmei khang, Ravguangc hymdaihmei khang aniu lungcdauhna, nang tuang taanv, nang tuang kheiliak khou rui na lungcgaymeipu, lungcgaymeipui swna, neihlamei panty swna lungc bam puni the twmei tei aniu lungc khou louna hanna khang sw khou twmei salou nimei tuang the. Meic guayna khou Ravguangc rui na siamloumei sw diu, simei ta ganv pathaymei, gaymei ta khawmei tuang believers swna lwmloumei puipu swna lungc bam khou twmei hei meic guayna khou kalumna tii ningtowmei tuang the. Ravguangc rui na siamloumei sw diu tho, thuanc ku the. Aniu tuang pastor ni ni daina thuanc ku e, aniu tuang bumaengh tuang panty khou kage nai ramei lat ravsuina ralou ta thuanc ku the, karuh khatni khatni katuang kakhut khatni Ravguangc tuang seihan bumei naimei sw diu sa ni e. Aniu swloumei guay ni sihamlou taw gayna lou taw khang the ni lum gay e. Piang padatmei lu, aniu tuang Women Society kaniw rui kumna zay lou puni. Nimlou tei aniu tuang pastor rui lou lou puni kumna thuanc kulou ni, usher swloumei, ri raloumei, huayneyloumei, lu zayloumei, meic guayna ta daina thuanc ku e, Ravguangc rui meic guay khou siam khatnamei ta tiiloumei sw puni o, riang ni ni salou ni e. Tei tu ni biak ma da khang, tuang Women Society thangc na ganv bang ta lou lou tho kumna kan e tha, ai ding thiak dam si aniu tuang pastor Ravguangc nimloumei ta ravsuai ta guang lou lou tei khang zam e. e, lu hymeipu rui hy e. Aniu paapmei guay lunghlaic guangmei tei Ravguangc rui kahaw e. Paap tei thu Ravguangc kareng e, tiki thu paapmei nunc tei Ravguangc ruina nzian e. Kandih ram khou lungmei zaeng ruina aniu tingmik pum paap ruina aniu ta tii kaguat bam e. Aniu thu Ravguangc ruina thuakloumei nunc, Passover people twna, Khrista rui aniu khang thuakloumei, khaengloumei ta laalouna neihlana lungmei nunc di the. Khayloumei ruina, khayloumei tuang tian ruina, khayloumei tuang dui ruina, aniu ta tiizang ba rana, titu ba rana bamna khang mak khe twna hy the. Asei Paul ruina hyloumei tuang khou tei aniu mata khat kaphian cham e, nzianmei guay. Aniu ganv khatna sini thuimei mak e. Si Ravguangc hu khou gaymei tuang khan bam makmei panty swna lungc ngam khang aniu karam bam e. Mi khou tei meic guayna karam bam khou twmei aniu tuang ravsuai the. Ravguangc ram gay khou ta nganglou khou, thuanc ku the, Kaipouc Ringhmei Ravguangc, nang rui zianloumei paan ruina asei ni chaeng ramhmei tuang kaganv bam khwan sin tho. Kaganv gaymei, kabam gaymei mi tuang bam khou aniu nang ta thuanc ku chamna khang kaganv gaymei tiilou the. Aniu lu gaymei swn tow cham the. Kalummei tuang kaganv khat le khat khang huayneyloumei tuang kaganv la tow cham the. Tau thu mi tuang bam khou ruina aniu piangna tat pat dat kani di the. Meic guayna ti hei nang lamluailou pu tho. Aniu rui tat bammei bam kathuih khou, taanv bam kathuih khou, chaeng kak kathuih khou, kabam bai bai tat bam khwan sini, Khrista ram gay khou tei nganglou khang thuak baloumei nunc di the twmei tuang gaymei ta lungcdauhna tat bam ngam khang, aniu khang thiammei azuh guang puni de. Sandui tuang luan khou rui, twna pangna tuang luan khou rui, tuzangmei tuang khou rui, kaihow khang rui, kum sini guay khou tei ai thu mi ta taanv dat lak khe. Ai thu thuakloumeipu, thuakloumeipui pumc di the, Ravguangc na di themei ta khanglang thayna lungc bam ngam khang nang ruina siamlou pu tho. Sei tuang duan ni thu mi khat luailou kani the, thuan hapta kani the. Gin zaga tanmei azuh ta bam nuh e, gin guang nimei azuh nai bam nuh e. Meic guayna ti nang bak swlou pu tuang the. Aniu kailuangc thangc, Manipur thangc kadai swna latlu gayna bammei, katuang bammei guay ni nang bak swlou dat pu tuang the. Kailuangc azuh rui na bammei, lungning katuak bammei azuh guay khatni nang rui khalou pu o, nang rui duanglou pu o. Sei Delhi kadai khou ni, khatni city baih baih khou, chaengmei ganv khou, katuakmei rui patmei tuang naw sum khou rui aduaklou pu tho. Thiam kamei pui pang khou bammei na khou rui howna gandai nganv nang bak swlou pu tuang the. Sei tuang duan hei khang khou luaimei nganv nang rui khaloumei, zaloumei tei thuanc ku the. Tau thu neihlana aniu kai ta dam ni the. Meic guayna khou na tuang ngammei baanc ruina lamluailou kha rou pu tho twna hei guay hei thuanc kuna aniu ta zianmei Kaipouc Jisu zanc khou thuanc kuna hanei pi tuang the. Amen.